Tassa uanga Aki-Matildamik ateqarpunga. Taava tamaanga siulleqqujarusuppunga oqalugiaqqugassinga tulluusimaarnaqaaq. Tassa oqalugiaqqusaasimavunga eqqartorumallugu sutigut uagut piukkunnarsassassasugut. Taavalu inuusuttut uagut sunik tunniussassaqarnersugut. Qujanarsuarmik peqataaqquneqarsimagama pissutigalugu unnuaq innannginninni misigiummerpunga inuunera tamaat tassa atorsimallugu maanga oqalugiarnissannut piareersarlunga. Tamanna unnuaq sinianngitsoorminngajappunga. Aamma pissutigalugu unnuaq aalajangerama oqalugiaatera tamaat piareersarnikuusara maangannginninni peerniarlugu. Oqaluusereerpagut oqaasissakka tamarmik. Isumaqanngilanga asuli eqqaaqqinnassagikka. Taamaammat innannginninni eqqarsalerpunga immaqa pisariaqartipparput, uanga aamma pisariaqartippara maannakkut ammasumik misigissutsikka poortunngivillugit uummatikkut uanniit tunniussassakka ilissinnut tunniunniarlugit. Ilulissinut tamaanga aallannginnermini ila piareersaqqissaarnikuugaluarpunga. Taamaammat tamaani oqallilluta aallartikkatta unnuaq eqqarsarpunga tassani ajulersutigalugu aamma. Kakkaak. Nalunngilisiuk, ullut taakku sisamat ingerlanerani eqqartukkagut assigipajarai qanga aamma eqqartukkagut. Nå, kisianni ajunngilaq, ullut taakku sisamat ingerlanerani uagut tamatta siunissarput isumagereerparput. Tassa oqallinnermi ila ukiut 100 sulilu imaattortillugu tassa siunissarput qulakkeerparput. Allanngortissinnaanngilarput. Taamaanngilarli ila. Ilami misissuinikuugama siunissaq takorlooruminaappoq. Taamaani oqallinnitsinni siunissaq immaqa inissitsitut misigigaluarlugu. Taamaannavigilaq. Misissuigama aamma 1930-kkunni nunatsinni aviisitigut assigisaanullu allatut eqqartorneqarnikuupput, tassa uagut inuiaattut namminiilivissagaluarutta inuttut ataasiakkaallu aamma namminiilivissasugut. Eqqartorneqarsimapput 1930-kkunni kulturerput nukittorsartariaqaripput, eqqartorneqarsimapput oqaatsigut nukittorsartariaqarigut. Okay. Uagut tamaaniinnitsinni suut eqqartorpagut? Sutigut piukkunnarsassanerluta eqqartorparput, kulturerput oqaatsigullu nukittorsarnissaat. Naalagaaffinngussagaluarutta unammillernartut. Oqaannaraanni nunatsinni ukiut 80-it ingerlanerani matumasiornatigut eqqartorneqarnikut ullumikkut ulluni maani sisamani ingerlasimasuni aamma eqqartoqqippagut. Allanngortoqarsimava taava? Aperiinnarpunga. Aap, soorunami allanngortoqarsimaqaaq. Aammami assigiinngitsutigut takuneqarsinnaavoq. Kisianni imminut tassani unnuaq aperivunga. Sooruna suli taakkoqqissaat toqqammaviusumik anguniarnikuusuaannakkagut. Sooruna taakkoqqissaat suli massakkut eqqartorigut? Maannakkut aamma qularnanngilaq, immaqa arlaat eqqarsartoqartoq. Una niviarsiaraaraasakasik akutaararalak isumaqarpa pissutsinik uagutsinni ilisimasaqarnerulluni? Naamik. Ilisimasaqarnerunngilanga, nalunnginnerunngilanga ilissinninngaanniit, isummersortungaana. Isummersuutigummi tamarmik ilumoorlutillu ilumuunngillat. Toqqaannaq eqqortoqarnanilu ajortoqanngilaq. Isummat tamarmik inissaqarsimammata tamaanga oqalugiaqqusaasimavunga. Imaassinnaavormi aamma ukiut 30 qaangiuppata. Imaassinnaavoq ukiut qasseqqissuit qaangiuppata. Kingumut qiviaqqittugut, taavalu tamaani ataatsimiissimanitsinni imaqarniliaq tigoqqipput, taava atuarlugu. Tassani atuarnerani imaassinnaasoq eqqarsartugut kakkaak, sussallutalu taava eqqarsarsimavugut. Imaassinnaavoq aamma oqariasaartugut kakkaak. Taamani nalusimanngilarput. Kisianni una imaatsikkusunngikkiga neriullunga qamanngaanniit imaasisoqassanngitsoq. Kakkaak allanngortoqarsimanngilaq. Uagut tamaani ataatsimiittugut iluanaarpugut naapissinnaagatta imatut. Iluanaarpugut immitsinnut piumaffigisinnaagatta, iluanaarpugut nukissaqaratta, oqaloqatigiissinnaagatta, isummersorsinnaagatta, minnerunngitsumillu tusaaneqarsinnaagatta. Taamaammat akisussaaffeqarpugut. Pissarsiagut tamaaniinnitsinni tamaasa ingerlateqqissinnaasariaqarpagut inuiaqatitsinnut. Pingaaruteqarporli tamaani, pingaaruteqarporli aamma taava nalussanngikkikkuit tamaani oqaluuserisagut timitalerneqassappata ilumut. Imaannaanavianngilaq. Imaannaanngilaq. Siunissaq uteqqissavara takorloorneqarsinnaanngilaq, massakkut immaqa misigisimagaluarpugut suna tamaat inisseqqissaartoq, tassa siunissarput tassa imaattoq inississavarput. Kisianni taamaattoqanngilaq, aap toqqammavissaqalerpugut, kisianni nalunagu susoqartuaannarumaartoq, suligaluarluta, suligaluarluta aporfeqartuaannarumaarpoq, ajornartorsiutinik takkuttoqartuaannarumaarpoq, kisianni uniinnarniarnersugut. Nalunagu piareersimannginnermik, piareersimasinnaannginnerput, piareersimasuaannarsinnaannginnerput siunissamut nalunagu. Tassa taamatut aatsaat piareersimanerpaassasoq. Piviusunngortitsissagutta oqaluuserisatsinnik ullut tamaviisa, ullut tamaviisa tamaasa sulisariaqarpugut. Tassami nalussanngilarput aporfeqassasugut, artornarfeqassaaq, kisianni sapinngitsugut. Immitsinnut piukkunnarsassagut, taanna aamma eqqaavara, tassa taamaammat maanga oqalugiarpunga. Kisianni immitsinnut piukkunnarsassagut imatut ullut tamaviisa iteraangatta nalunagu ulloq qanoq atorniarnerlugu. Ingerlariaqqissaguttami sorsuutissaqarpugut. Taava oqaluuserilaaruppara aamma taanna ullut ilaanni naalagaaffinngorneq. Ilami naalagaaffinngortussaagummi ullut ilaanni naluarput qaquguarpiaq. Kisianni ullut ilaanni naalagaaffinngussagutta tamatta aatsaat, tamanna aatsaat uloqateqarpoq, tamanna aatsaat pineqarsinnaavoq. Tamatta nalunngikkutsigu, privatiuguit, inuinnaaguit, politikeriuguit, kinanngugaluaruilluunniit, kinarsuugaluaruilluunniit. Paaseqqaartariaqarparput, namminersulerneq tunniunneqarnavianngilaq. Paasisariaqarparput tiguneqartariaqartoq, sorsuutigineqartariaqartoq. Utaqqinagu inuiaat allaninngaanniit akuerineqarnissarput. Soorlu taama 1979-imi Namminersornerullutik Oqartussat takkukkami. Dronningi allernikuuvoq Namminersornerullutik Oqartussat tunniullugu. 2009 Namminersorlutik Oqartussat takkukkami. Dronningi takkunnikuuvoq tunniullugulu. Taamaattoqarnavianngilaq naalagaaffinngussagutta. Uagut tigusariaqarparput nammineq namminersulivinnissarput tunniunneqarsinnaanngilaq. Tassa uagut inuusuttut assigiinngissutissarput. Aamma eqqartulaarusuppara taava naalagaaffinngorneq eqqartoriaratsigu nunarsuarmioqataaneq. Nunarsuarmioqataanermi assortorneqarsinnaanngilaq aamma sumiluunniit pinngoriartuaarpoq, alliartuaarpoq taanna nunarsuarmioqataaneq. Attaveqaqatigiinnikkut aamma Angalariaannaanikkut. Kisianni uagut nunarsuarmioqataalissaagut immitsinnut ajukkunnaarluta, immitsinnut upperaluta ingerlasariaqarpugut, aatsaat nunatsinni pissaaneq uagut tigummilerutsigu, taava aatsaat nunarsuarmioqatigut naligiilluta tikilluaqqusinnaavagut. Tassa ajoraluartumik utoqqartagut maliguuallaarsimapput. Kinaassusiagaasimanerup kingunerupiluusa ilaat tassaapput. Maannakkut taava uagut inuusuttut aana tunniussassarput. Paasinikuugatsigu imminut taamatut nalligiinnarneq atorfissaqanngitsoq. Paasinikuuarput, pissutsit pereerput, maannakkullu inuusuttut kinaassusiagaasutut misigiunnaarlutik nalunngilaat kinaassutsivik pilersitsisussanngorlutik kalaallit kinaassusaannik. Taamaattumik, taamaassagutta uagut kalaallit pissaaneq tigummisariaqarparput. Pissaaneq politikkikkut, aningaasaqarnikkut, allaffissornikkut, kulturikkullu pissaaneq tamakkiisumik massakkut tigusariaqarparput. Tassuuna aamma inuusuttut tunniussassaqassapput. Nunatsinnut, inuiaqatitsinnut, tamatta qatanngutigiitsinnut, inoqatigut kalaaleqatigut naammagilerniartigit, upperalugit, tatigalugit, minnerunngitsumillu peqatigalugit. Tamakkiisumik siunissarput aatsaat taamatut isumagilissavarput. Taava aperilaarniarlusi. Kikkut tamaani ataatsimeeqataasut misiginikuuppat, misiginikuuaat taanna ajuallajaneq, arrajaneq, immaqa kalaaleqatiminni nakkarsaaneq, imaassinnaavoq ilissi nammineq taamaasiornikuususi, imaassinnaavoq nammineq aamma misiginikuugissi. Kisianni nappaalaarlusi takulaarlanga kia taamatut misigisarnikuugassi. Takuuk ilumut amerlaqaat nappaasut. Taamaammat oqarniarpunga. Ilumut pissaaneq taanna tamaat tigussagutsigu. Uagut inuusuttut aamma tigussagutsigu. Nunarsuarmioqatigut naligalugit naapissinnaassagutsigu. Taava eqqaamaneqartariaqarpugut, imatullu soorlu piukkunnarsartariaqarpugut. Nunani allaneersut tikikkuni nunatsinnut. Taava oqartillugit, wow! Inuiaqatigiinni, inuit taama ikitsigeruttorlutik. Nukittoorsuit. Imminut ikioqatigiittartut. Taamaammat angisoorsuanngorput ikitsigalutik. Imaluunniit takkuttoqaraangami, nunani allaneersunik immaqa, arlaalluunniit immaqa ajortisaariniartut takkukkaluarpata taava assinganik allaanerulaajusattumik oqassapput: Aa, ukoralaat uppisinneqarsinnaanngitsoralaat. Ikioqatigiittarameralaat. Tassa taama piukkunnarsassaagut. Taamaammat taanna ajuallajaneq arrajanersuaq atorfissaqanngilaq. Atorfissaqartinngilarput. Asu peerniartigu, unitsinniartigu. Qaangertariaqarparput. Akornatsinniippugut. Akornatsinniipput inuit pikkorissorujorujussuit. Arrajaneq ajuallajanersuaq piinnarlugu immitsinnut nakkarsarluta ingerlariaqqinngitsoortarpugut. Asu naammaleqaagut. Aana aamma eqqumaffigisassarput. Killiffitta ullumikkut nammineq uagut akisussaaffigaarput. Ullutsinni allanik tikkuartuiunnaarsinnaavugut, tassami tikkuartuiunnaarsinnaanngilagut allanik pisuutitsisaqattaarluta. Uagummi nammineq massakkut ingerlariaqqittariaqarpugut, uagummi nammineq akisussaaffigaarput. Allanik pisuutitseqattaarsinnaannginnatta. Taanna aamma atorunnaartariaqarparput. Uagut taamaammat piumassuseq oqarlu piviusorlu ataqatigiilersillugit inuusuttuusugut takutissavarput. Nuujanngeqaagut. Ilumut. Uppernarsisiuk. Pissutigalugu qununerup imminut upperinnginnerup kingunerisaa takutissinnaavai, takusinnaavarput kikkut nunarput aqunneraat. Taava peerniarpasi kikkut pissaaneq tigummivaat nunatsinni. Inuusuttut tassa tunniussassaqaqaagut. Utoqqartagulli aamma oqarfigilaarusuppakka. Naak inuusukkaluaqalunga. Ilissi suli pissaanermik aamma tigummisaqarpusi. Suli inuusuttut tassunga aamma killinngillat. Inuusuttut pissaaneq tamakkiisumik ullut ilaanni tigussagutsigu. Aamma ilissi suli pissaaneqarnissinni, suli nukeqarnissinni, suli aneersaartarnissinni ullut tamaasa sulisariaqarpusi, taamaasillusi utoqqalivikkussi allamillu nukissaqarunnaarlusi, eqqissillusi angerlarsinnaavusi tunniullugillu inuusuttut suliassat. Toqqissisimallusi nalunagu ajunngitsumik tunniussassaqarsimallusi. Tamassilu aamma tamaani tusarnaartut oqarfigerusullusi. Uagummi pissarsisimaqaagut, suleriaqqittussaavugut, isumaqatigiissutigiunarparput taanna. Kisianni aana kikkut ilissi sullippisigit? Aap, oqallippugut, pissarsinikooqaagut, kisianni imminuinnaq sullippit? Illit piinnarlutit maani oqalleqattaavit? Imaluunniit inuit tusaaneqanngitsut, inuit immaqa aamma isumaqatiginngisatit allaat, suleqatitit, kammalaatitit, qanigisatit, qatanngutitit, qitornatit,